Kei te whakatewhatewhatia te umanga e hoko miraka pēpi ana i raro i te ingoa Heitiki e te Manatū Ahuwhenua Ngāherehere. Nā mātou o Te Karere ngā āwangawanga e pā ana ki te umanga nei i whakaputa tuatahi atu i tērā wiki, ā, ko te hua i kōmanawa ake, ko te hiahia o te Manatū Ahuwhenua Ngāherehere ki te āta tātari ake i te mana o Kia Ora International Limited ki te hoko atu i te miraka nei, nā runga anō hoki i te whakatūpato mō te miraka tāoke i hokona rā i Haina i ngā tau tata nei. Nā, e whai ake nei ko te pūrongo a Heta Gardner. He pikitia e pānui ana i te reka o tēnei waiū ma te pēpi. How do we know this isn't the company that was pouring melanin and just, you know, using us as a rebranding exercise? Kei te kōrero ia mō ngā miraka i kīnakitia atu ki te melamine e tētahi kamupene ki Haina. Ko te otinga mai he pēpi te utu. Koinā te whakatūpato me noho mataara. We've already been branded baby killers and we don't need any more of that branding. Koinei te kawa o ngā Māori whakawhānau pēpi me Tariana Turia ki te whakamau i te āhua Māori ki runga i ngā taputapu kāore i te mōhiotia he aha kai roto. We can't put up with companies coming into our country appropriating our cultural icons such as hei tiki, our women, our marae and thinking that it's okay to use these to brand their milk formulas. I te rā nei kua aro mai ētahi atu ki aua āwangawanga. This is of deep concern to the Food and Grocery Council because when firms try and trade on New Zealand's good name to sell products into China, there are reputational issues for us. He kaupapa i rangahaua e Te Karere i tērā wiki i roto i te māharahara mō tōna ingoa. I te rā nei kua whakakorea tā rātou pae tukutuku. Ko te rongo kōrero ki a Te Karere, ko te whare umanga kai te tonga o Tāmaki. Engari kāore ngā tini miraka nei mō te hoko ki roto o Aotearoa nei, engari ki Haina kē. And I understand you can only buy it online. Look, at $169 a tonne, clearly they're thinking of marketing it in China. I hope the people over there will know that this product has not been sanctioned by our government. I tua atu i tērā kei te whakapā atu a Tariana Turia ki te Manatū Tauhokohoko, te Manatū Hauora hoki, kia āta rangahaua te haumaru o tēnei kai ma te pēpi. Heta Gardner, Te Karere.